Aleluya. Venid a mí todos los que estáis trabajados y cargados, que yo os haré descansar. Mi hermano, nuestro Dios está para sanar, nuestro Dios está para liberar, nuestro Dios está para hacer cosas grandes en cada uno de nosotros. Nuestro Dios nos ha creado, Él nos conoce, Él sabe lo que hay dentro de nosotros. A Él no se le va una en mano, mi amado hermano. Él sabe lo que está pasando en cada uno de nosotros. Déjame decirte que así, muchas veces, vemos esa pequeña luz que aparece en el tablero de nuestro carro, y muchas veces la mente empieza a trabajar y empieza a ver qué le estará pasando a este carro, qué es lo que estará pasando, porque la luz no te dice qué es lo que tiene el carro, solamente te está mostrando que algo ha comenzado a fallar, que algo está allí y que algo está fallando, y que algo posiblemente, si no le prestas atención, si no lo llevas al mecánico respectivamente, posiblemente los daños serán peores, serán cosas terribles para tu carro. Hermanos, déjame decirte la porción en la cual nosotros comenzamos en esta noche en Romanos capítulo 8, del verso 7 y 6 en adelante. Déjame decirte que si empezamos a prestar un poquito más de atención a la porción en la cual nosotros hemos leído, dice la palabra de Dios que nosotros debemos de vivir según el Espíritu de Dios. Dios ha puesto un espíritu en cada uno de nosotros, y si no lo has recibido esta noche, vamos a orar para que lo reciba, mi amado hermano. La porción que leímos en Romanos capítulo 8, verso 9 dice que si alguno no tiene el Espíritu de Cristo, el tal no es de Él. Así que yo te animo en esta noche, mi hermano. Quizás tú te has dado cuenta que últimamente hemos estado orando al final de cada servicio y oramos por la llenura del Espíritu Santo, porque mi hermano, la llenura del Espíritu Santo es Cristo mismo morando en cada creyente. Dios quiere llenar a cada uno de los que estamos aquí. Si tú ya fuiste lleno, gloria a Dios, pero si no has sido lleno, yo te animo para que puedas empezar a buscar la llenura del Espíritu Santo. Ahora déjame decirte que así como esa luz que aparece en el carro y le avisa exactamente lo que está pasando, cuando el Señor pone y deposita su Espíritu en cada uno de nosotros, ese Espíritu que Él ha puesto en nosotros nos empieza a guiar a toda justicia y a toda verdad. Ese Espíritu nos empieza a decir cuando algo no está trabajando bien en cada uno de nosotros. El Espíritu de Dios nos guiará hacia toda justicia y a toda verdad. Con razón Jesucristo dijo: no os dejaré huérfanos, vendré nuevamente a vosotros. Mi hermano, nosotros no estamos solos. Él ha dado su Espíritu Santo para cada uno de nosotros, para que podamos confiar ciegamente en nuestro Dios. Aleluya, gloria a Dios. Santo Dios. Déjame decirte que como creyentes muchas veces nunca, o en algunas ocasiones nunca seremos sanados, liberados, transformados hasta que no vengamos a nuestro Señor y Salvador Jesucristo. La gente de afuera trata de cambiar, trata de dejar algunas cosas, pero con el paso del tiempo vuelve y recae y comienza a hacer lo que estaba haciendo anteriormente. ¿Sabes por qué? Porque lo están tratando de hacer